djetinjstva od roditelja komunista s partijskih lista. Pionir postao 78. A za Titom plako 2 godine poslije dijete Bosne, dijete Juge. Nisam mrzio nacije druge do 92. 21 godina mi bila, preko noći postao do borac od jebenoga motherfucking civila. Branio sam svoju kuću, ovo je moja zemlja. Drugima ne dam od svoje zemlje ni pedlja. Nisam bježao ko peder tu i tamo koji geler me pogodio. Ja sam zato zavalicu dobio, sad sam civil, žena mi rad u SC-u. Čistim po hodnicima nekad po WC-u, a imam paru finu u svoju invalidninu. Prevozim ljudima građu kad sebi kuće slažem. Šta ću u Americi kažem, fino mi je ovdje. Tu mi je familija, tu su ljudi što me vole. Imam neke rodbine, konjake, tabatlante. Fino im je kažu, mjesto vode piju fante. Ali jebo život, bez ćevapa i srdaha, bez komšiluka i bez našega jezika. Neću da gledam svoju familiju preko slika. Tam neću biti niko, ovdje sam i svima dika. Ovdje me svi znaju i svi me pozdravljaju. Kad sam u kafani, onda sa mnom nazdravljaju. Tu sam odrasto, proveo svoje djetinjstvo. Sada odem na zapad, bilo bi ubistvo čisto. Zato ću ostati ovdje iako nemam love. Zato imam slove za bosanske dane nove koje idu. A moj mali po noći se digne i piše nekakve parole po zidu i kaže: za ili protiv, za ili protiv. Svako ima jedan motiv otići za ili protiv, za ili protiv, za ili protiv. Svako ima motiv ostati za ili protiv, za ili protiv, za ili protiv. Svako ima jedan motiv otići za ili protiv, za ili protiv, za ili protiv. Svako ima motiv ostati za ili protiv. U Bosni se rodio, bio sam i u ratu. Hvala Bogu Dayton, ufaćao sam odmah maglu. Dosta mi je bilo ratni svih. Ko jebo vas Balkance, pravac majka Amerika. Kako sam došao ovdje, priča je baš mora. Išao sam u Zagrebu. Spremni smo, nestrpljivi, čekamo. Zdravo, evo smo sada na aerodrom, čekamo na jasno. Da smo se kasnili, evo smo stigli. Zbogom žohari ko što šupak Nele kaže. Sad se vas dole me zaboli moje dupe. Preko CNN-a ću gledat vaše face glupe. Jer što sam od vas dalje, to mi je sve bolje. Neću nikom da moje djete danas sutra kolje. A uvjesno to jest kako da ne... Kupio sam kuću, dobio sam i dijete. Žena mi ide na nekakve američke dijete. Polete mi misli nekad i do Save, al tu gubijem u spis njujorške trave. Teško je ovdje u Bosni još teže. Samo familija prošlost me za nju veže. A ja s rajom mesim, škemba sve veća. Daleko od bosanskog pakla, oko mene samo sreća. Oko mene sreća. Svakim danom veća. Oko mene sreća. Svakim danom sve veća. Za ili protiv, za ili protiv. Svako ima motiv otići za ili protiv, za ili protiv, za ili protiv. Svako ima motiv ostati za ili protiv, za ili protiv, za ili protiv. Svako ima motiv otići za ili protiv, za ili protiv, za ili protiv. Svako ima motiv ostati za ili protiv. Sada imam prvi intervju. My previous experience. Think about why should I hire you? Warehouse manager. Because I'm hardworking. I'm a responsible person. What do you want? What do you want? My previous experience. My previous experience. I want to. I want to. Something about why should I hire you? Something about why should I hire you? Warehouse manager. Did you hear me? Did you hear me? Why should I hire you? Answer the question. Because I'm a hardworking, responsible person. The first. Please. Kako ti sastavnica? Very good. Very good.